Hoyaro Pari ngamda lai Hema gi masado kong khatpi Hema hik phungat laduna kablami Mamaido adumak narakta upsenja Masada adum thenglakpada kina handokche Ngamda marul suboy sudaboyna Adugi mahut Aibo hatokpi Ma Hoy ma Pari wana tapna hairae Aini si Khonjel si nangbu kauthok-labra Aini Hema Aini Hema tafam khangde Lausin pham khangde maroldo Yamna kina sum tasin ki masado Pari na masado chumna famtha Hema bu matambak ta thamki Makhut anina kongkhat thangat Ipik na Hema le Pari gi mathada Pari tapna Hema gi masam machui sing mai kei khuding phadok liba Sandok liba do hana semjinbi Thabal mangal laktalo siliba mai thong ado Mami sami Kanane heluni Atiyagi thazamaga Mathanungi thazamaga Hema mamaidu upsin Sum kaple Masa pumba Cheng khaibagum nikle Pari e churaba Magi phaizo machi ama setkre Phana pakna Tasin Hema gi chinbaldagi chen tharakliba Ikheng du sunan thokpi Ingba phanaba haiduna Sor kambi Hema gi khubam apisak anida Chinbal montha Ngaksamda Tapna nanbi Hema lumbu saraklagu Pari gi hakchanga thengnabada Maithong ado Kina onsile Mamay nakal ama Pirang na chotsilaba samlang machui singna khumlamle Pari na makhutna Pidu nan thokpi Samlang dubu yepsin binapada Mayek sing na ukre saktam ado Hema pari bu masil marang Pirang lakta ujaki Mit mari michanaki Pari sor holambalep Sor thingat Uriba sakfam ado thazada Hema Nangbu Higi Hema Matang adudane Hanubi hingchabido Makhutana mayra amapai Mafam adu yausilagli Karino laptakna Mongsong lakta Masil marang Ngasaygi nupi machadune Nupa amana kunsin layribado urui Matang duda Parina phukiba tamba singdo Makhong sekpa yaw Mamit kaiba yaw Sepre napre Mathwai hingnaba generai Hanubiduna lepado ude Mahoy ani punna chinsalakpada Hanubidu safu kanna Laktuna inthuramle Khongpham chahaude Iben hingchabi Leimaida haithai Mataududa Lukham ado Num machil tumba amadak khangye Khudakta iwa Makhutagi mayra Makhada bo Hanubi lauduna Chaina khangli Mirau kholduna Hema gyan lakhali Kanano Koi le yenglei Parida yenglamba magi mitye Ngulhankre Ikhang na pari gi thabak waida Makhut anina inthok Thokhina balakne Yaroidana lam henbi Hek makhut achoba aniduna Subkon konsinbi Hema it launa Machi lengba ngamde Unsaga thengna kiba Matang ado Pari masada Phaizom segaibadu makhakni setliba Phurit litre Hema gi makokta tapna nan thabiri Shh Aini Hema Aini Amukta sur janing tana honthako Kanasu kaishu tawdi Ai leiridana nanakta Kana kiru khini nangna Hema Khonjel adu listing laktakre Hojikti kanagino haibasu khanglakle Ontho ida angumba Asi tana nangna kaidawriba Nang laklamdraba Aidi loiredako WakhaL sina Hema matu jungi Ingna ingbaga Mipairubaga Nikli ri Masa pumba Pari na Hema bu kongkhatlaga Anakpada tariba magi lengyan phidu tap laukhat Masada insinbi Kharama khaidi urure Tamba oktaba singduga muknabada Hema gi litliba phurit Ise segairiba Nungi unsa Panda uhaliba
Hema masa khangjade lotsinjadre sanamanbi hakchang adu ifong fongna thamliba pari leire yaroina masa sinba thongna insinbi lingyan phiduna Hema ingba khara pharago maru lukna le pari na tapna Hema bu phamhanbi mangonda hairap nga thahanbi makhud anina tunggi joithokla sara salaba samlang singdo irenjana khomjin bikre sambul punsinbi kisi thokhaloi ningbra amuk su phaizo majid ama set sambul kisi thangbiki maithong ado mayek pung seng sengle mikuptuda thabal mangaldo he na phagale paribu he na laknabi Hema di paribu nga haking lambadi uyung olibado khaktani anirak sune yinglakhidredo ngaihak tumin tumin leinai Hema tapna nongkhat haugatki masado hairi hairi lep ibungo karigi tung inbirapano adubu wahangra nangi tung inda ai kanagi tung ilugani pari haugattuna Hema gi manakta lepi makhut yettuna Hema gi khudangda komlap paikhiba Hema mamai nongkhat maikhum upsinni su kawredo ai angum ado thadok charamlabani ai khangi adugi nangi khongul ase liraklibani kamdawna khangbibano asomda lakbibabo khangi kaidawna khangloi aina nangbu lamlanbira ai chachakhrage Hema nangbu kiba khangdribra khangzai mateng amata pangbiyuba ai yamna kiri hayo Hema lambi sigi aroiba phawbadang aibu thenbiramuba yararoidra kari leibage lambi asigi aroibada lei aigi changzafam ama khuman konungda karigi hande nangna Hema khumde pari tapna kuphadu kiribra hujikso Hema ngakna pari de yengi kuphagi wabu nangna karam khanglamliba ita thagoi nangna aigi haukraba wari pumba angomba sida tamthoklabra pari tapna kari le lambi sigi aroibada Hema adu hai nangbu thengi kasar le haibadi kanana haibi nangonda ibong thembana takpi pari tomin leikhi Hema bu munnaye asuk tolabi matau aduda chairuba sungamdedo malak lamdradi mikup khara thengna mafam sida yorubada kari oiramgani khallubada kiba haitaba ma kire saumanbana tamba singdo matungda tana tana mathwai launingle Hema bu punsigi thadok ningdre Hema gi khongul lifam khangdrabada khuman leikai yoru thembagi manakta taha changloi Hema leitre hankre khuman konungda halamdra yengluge nangsu yause hairuba adubu Hema lakte gi pau pari chingnaba leikhi Hema gi haukiba wari tarubadagi Hema khuman konungda halaklam loi khangle aduga thembana wafam amaning singlakkibani Hema na toina mangonda hek kasar asi kadaida lei kayam lapi hangjakhido mana hek laknabi langthabal maningda lei haina lambi chumdring chatpa achobadugi aroibada inak nakna kasar le asi tabadagi pari nungsitki mangtha magi karuba thauраклабani thembagi makha tabawa mana taramdredo pantharudaba adunasu Hemabu kanba ngamkhibani karigi hairoi ishor leite maram asina karigi suchairoi ishor nangsi phatteda asuk wahanbiba Hemabu pari tapna hairai kasar yongnaba chatke haibra nangbo Hema hoi haigum mangak nomjai phari nangbu thengi ai lambi takge adubu lambi si onar aigi tong iluko aibu thazabro Hema hoi haigum amuksu mangak nomi parina khudang sum paiduna magi karuba leiriba romda pusinki sagul mamai lei Hema tung onthok sangna jangkhriba lambi du romda yengjai
asigi aruibada kasar lay hairaga karigi angomba nangna maikay onana chatpano matawdo pari urui hairudaba ngamde minamba asi lambi onari asigi aroibadadi umang lay aibu thajawni se aina nangbu hojik kasarda thingi si hai hemagi makhwang waida makhut anina paiki karuba mathakta thangatpi karuba tumin lay pari nattana tamba chanu amattana makhutna sokpa yadaba sagolni pari natta manamda kanana sutong phadabani adubu hema budi yaba mal chek mok lauzade hema mi paina karino oidabadi haibinuko ai nahoyangomda hanba ngamjaroi komanda su aibu thenbino hoine hoine kizabro karuba tongbase kok ngawe mid uishalo phagani shoidana ai khongna sum chachageba yamna lapine ngamloi nasadu ison choli nangbo pari thuna karuba mathakta tongkhre hemana mangda parina tap napsin hemabu matha waida thamki makhutna lamlaktuna karuba makokta amuktang nali sajai pai chupli pai ki aduga tabli karuba du thauba hawi hema makok uru uru ngawre ihai haire parigi makhutta makhut anina chetna pai mamit chejet uishin sumle tabli thaukhre sagol iben adu lambi mataida soktuna lehawi mongsong oikhibana parina ukhidre maram chatkini nachana sugumbi bulalonbi lamhoi laktuna laklage haini ngahaki matung mabudi sibuni laina warapa haibado pari nontha hemabu yengje ki khibana ngasidi karino matu khyau kaida kiriba ontho ida angom ningthau machanabo nupi macha amakhaki asuk te thakraba hema lama khangda tapna kasardubu yautribara kayam watlibage yaurani mittuda uishalo pangthokanu tumin leikhi ningai tauribra hema ngasidi toina hangjai kasar yaudribra parina yaurani da hai sung yaude angomba sina kadar tau khuman konungda mabu pubirani hema chingnare mapi ororo tare pari khangi wa haide phana kuinagi matong sagol khami hema mamit ani ngamda pangi laptakna mainga o kasar haibadu oiramali parina hana kumtha hemabu amuk karuba thaktagi thangthabi insinbi khibalingyan phiru semjinbire hema koina yengje asuk sona ure mataudo saktamdo yengheije mamaida sokliba dakfam chinbal kairiba madugi ikhengla masam mana ipha phar mamit mana ikut kuchu taifetni uirum khudak to da lek thakhidoba mal pari munna yengle laptak sanathongi mairi lakta kayadi mayek sengle tolabi kanagi sakta hema parida tatu yengje madi kaure nongma khuman pokpa khurum phamda thengna khiba tambaduni sakpham ado angom kaithelda hairap ukhiba tambaduni aduga paribuna han makhai mayek sengna su ujaba natedo ngasina ahanbani anima kadom changani kayam chawi moi kasar se yaurabra sibo kasar yauri khongna ngayak chatpatai nangbu ngamloidra ngamjagani mangthau chatlu hema tabli chachai amuk muksu leithok pari laklibra kina yengje pari na sana thongrom da changba yade mi khanghan khiba yade aronba mana khangba lambi amarom dani lakliba khara sui mafam adudi hema kire khongthang tapthai pari na karubado machi amada punsin thamamle mirol khangba sagol duda wa khara hairami ai laktri phau chek mok lauda nang leramu karuba
Karuba sor phawa tapna honkre. Pari na Hema gi makhut sambi mang tharap sum puki. Hema wana tungin nay sonjay. Kaino kasar sibo ukigum tawri aibo. Narak mong songa yum na kaday datay. Hana ukre ne moy kasar sidi. Aron balambi rom da sum changkre. Hema nag yet yengjay. Mang da chatliba pari da magi khutsam liba khutta. Marak da khudi thige tawi. Pari amuk anirakti tumin layrambani. Ahum suba napi uradapan Hema na tusinge tawbada. Pari kaishu haida. Hema bulasing mapol paibagum pamkhatli. Hema ik-a yade. Khamba nang haudre. Wana wabaga. Mamit uirum leiki. Pari tumin. Hema bu adum na puki. Ngaihaki matung. Pari khongthang thugatli. Yena kharum da lakli. Hema bu thami. Yum dhari da phamhalli. Hema koi na yengi. Kaino. Sibu kasar haiba. Natte. Ukre. Hema pendana. Waraw na pari da yenglai. Pari kadom da gino. Mayra ama purak. Faklang nakal da thedli. Hema gi nakta famtharakle. Wai sangna. Hema na mayek sing na ure. Pari gi masada sokliba mayamdo. Ina pungchu churaba phaizom ado. Thang na yan kibagi sokliba thabak wai. Pukchep. Ngaksam. Pambom. Khudang. Khutsa sing. Makhong khubom. Khongsa. Phaigat. Hema ki na yengli. Iyamduda. Pari thawa sadana. Hayeng wari sarasi phajana. Nang aibu waruromgani khang. Adubu ngasidi ai war. Nang busu pothahaningli. Hema hayeng wari sasi. Aroibama. Hema kaisho haide. Shum phamli. Pari ngamda hogat. Hema bu sauduna lefali. Aduga yena kha thongdo tapna hangdo. Hema bu manungda changhanki. Mana wana aron balambi duromda amuk chatki. Hema som yeng lephawi. Karuba lowa chatlibani khanghawi. Penda wakat amatta so haiba ngamhaudre. Aibu kanbibada asuk thina sokliba parigi mataudu ubada. Angom sangai aduda oidaba haizin kasharni haina puraklamle. Hema tana panglubani. Thadoklagi lepluraba angomda muk hanjilakle. Hema som leple. Pari lakpa ngaijay. Adubu pari halakhidre. Ahing chupama. Lama khangda kaidawkre. Hema mi pairui. Matung ininglui. Saubagi mahut mi paiba. Maramna karigi. Hema hibtharure. Waman khibana masado. Magi ka machadudani. Nonga lamle. Mikap thoklakpada gyan khanglaklai. Phuk haugatli. Masada ngarang halakpada inkhiba parigi lingyan phi adugi mahut athaba charai phi ama insen biramle. Masada taihoba I pumba sit nalamle. Chinbal kai khiba adu hidak hablamba mali. Thupli. Manaktana maitan achak bahapa petrai patra ama leirami. Higayay khibagi mali ising lumbu saba. Higayay khibagi phi masamana sit nalami. Madi tumtharuredana. Hema sum phamli. Thongdu ge hangdo makhong nama segli. Mamaida dak macha masu khara. Mamon noklaga changle e pari. Manakta famle e. Ising lumbu sabane. Mangra angan bakharaga pusin. Hema da chawgum pisile. Sese. Wari sabangam nanava siyana chawse. Sini. Pari ngarang aduk thina sokhiba masado sokhidrago tagat tiklamle. Hema lauduna isingdu thakjay. Mangradu di chaw ya khidre. Pari tapna. Yengoy. Nangi fido aina hongbani ko ngarang. Nangdi tumthakre. Illiba fido kha khongdokpani. I jure haiduna. Ai ahenba mityeng yengkhide Hema. Naribra chinbaldo. Khudang duso dakfam tahobadai. Kadaino. Ay amukta yengi. Hema na khudang ani puthoktuna utli. Dakfam leiramli.
Pari sangtrik yengki. Hema tapna. Kasarda pubigani hairaga angom sida amo. Pari su tapna khumlai. Nabong thembana nang bulaknabanine. Hema, kasar silang thabal maningda leiba nate. Maitrabag asida leiba nateni. Ahom haibadu tarabra. Ekhoi maitribag asigum ningthau panba leibak tonganbani. Adugi mafam amani kasar haibasi. Ekhoi gi chinglon mapal silan thoklaga leiba mafam. Khongna chatpa yaru. Sagol thauduna numit kaya changduna. Ching lambi phauduna chatkadaba mafam. Angang nubina chatpada yobangam lui. Hema kaisu khum khidre. Asuk panglui da aise. Amuk su pari gi paukhum duna khanghanbiri. Punsi duda apokpi mamabu amuk hana uba phanglarui ko madi. Si khrabra, hinglibra, magi apokpi. Ima, aibu waronu ko. Hema tumin phamli. Ahenba wahang ama hangladre. Pari na matau duda. Warabadise. Aigi lingjum sida nga tharau hema. Hema he na chathoki masado. Ngayhak tumin leiruraga. Ay kuman ko nung dahan jakigi nga sima. Karigi hankidawri nangbo. Tabo mama hele. Aygi matam hele. Kanana hairiba. Isana khangje. Kaidawdawri. Kuman ko nung danang di hema. Leizaruge sidre phawba. Kizadra. Nangbu kidra hema. Kuman ko no. Hema tumin le. Pari na kaiso haida changsin ki. Hema gi makopto magi lingjumda nga thahan. Ngarang ahing aigi karubada wasaka masaklam. Manamda nangbu haptuna pu kasar libak yaurugan. Nangi apok pigi khongul lirugan. Masi ngamdraba. Angom sagay ipa ipu purol taret norok tatagi. Angom sagay motki hain. Aigi ahanba wasak ni masi hema. Hema tumin le. Pari da yeng batamakni. Pari hema gi khudang da makhut na thenglak. Pamu na no. Karuba na suyari. Ngaglaga ni wasak ase. Aduga hema. Ani shuba wasak na nangi sarugni. Apamba makhal. Naningtam. Kumu. Nangi damak thawai ase piyura. Nangi damak thawai laurura. Wasak ase ngakpa ngamdraba. Angom purel khubamda lurel ase katluko na khutmakna. Ngai batai. Hema gi paukhum. Ningthemgi. Kuman ningthau makhuragi. Atay kanagi thawai lau hairudra. Angom langmai mapari apisak. Pari magi thawai ado. Khudoloi na maphamda sinau hairudra. Amadi khandaba yaroido. Tol labido.